Gospodine minister, dragi koležki i kolegi od predsjedateljstva na Sajúznata policija i Ministerstvo za vnatrašnji raboti od Germanija, dragi prisutni. Se radujem mnogu što danes, kako i minatata godina, može da vi predadam pomoć vo vitna oprema, ovoj pat vo vrednost od okolo 600.000 evra. Bezbednosta i stabilnosta, za koj policijata dava značitelen pridones i esencijalna tokmu vo ovije vremenja na nevideni geopolitički predizivci. Sjeverna Makedonija, kako doveliv NATO partner, se odnesuva za primer. Brzo to 100% prilagodovanje so sankcijite na EU, jasnata osuda na vojnata, poteruvanje to na personalna ruskata ambasada i podgotvenosti za prijem na ukrajinski begalci se jasni pokazatelji. Sorabotkata među makedonskite i germanskite službi se odviva odlično, kolegijalno i sodoverba. Srdečna blagodarnost za to. Nešto, na što može site vije da ste gordi, se ga treba ta sorabotka i ponata mu da se nagraduva. Opremata, so koja i ova godina sakame da podržime i olesnime vašata važna rabota, do sega beše postojano, odgovorno i profesionalno koristena. Drago mi je što ova godina može da vi predademe ponatamošnji 17 vozila, od njih 10 terenski operativni vozila, 4 golemi specijalni vozila i 3 srednji operativni vozila. Site ovije vozila financijski go sočinovat najgolemijot del od pomošta vo vitna oprema. Za vašata rabota isto taka se korisni različite predmeti od opremata kako termalni kameri, dvogledni laptopovi i drugo. Dopolniteljno, kje dostavimo oprema za prisilno sapiranje na vozila, koja momentalno je uštovo carina. So toa bi bila pokrijena cela ta potreba od vakva oprema za prisilno sapiranje na vozila zagranična ta policija v slednjite godini. Blagodarenje na krajno profesionalnite obuki, taka mi beše kažano, ta beše uspešno koristena, na primer minati od januari za vremena akcija za borba protiv prekograničnjot kriminal. Po natamu i po kraj situacijata so pandemijata uspešno se sprovedoa minimum 4 obuki na granična ta policija vo Skopje i Ohrid so podrška na germanski odsovetnik za dokumenti i vizi od Priština. Zgolemovanje to na obukite i hospitacijete i mnogo visoko na agendata za 2022 godina. Dosegašnata mnogo uspešna sorabotka v oblasta na borbata protiv kriminalot i menadžmentot na migracijata, sekako dekak je prodolži i vo idnina. Tuka bi sakala da ja izrazam našata blagodarnost do našite partneri od makedonskata granična policija sa sorabotkata i podrškata, bez koj ne bi bila možna i nabakata na ova oprema. Blagodaram.